Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa na, tus no ces yog Nkauj Plig channel na yog. Ces kuv kuj yog ib co, kuv tus no ces kuj yog kuv ib tug dab laug na, ces cov no ces kuj yog tus tij laug sawv daws na. Ces kuj yog, ces cov no ces kuj yog niam hlob yog, tab sis no ces peb sawv ntawm tus lub Hmoob Peb TV thiab yog kuj yog tias Hmoob toj siab na. Ces tab sis no peb tsis mus ntawm Mỹ Hào yog Theeb Cai Ntxov na, ces neb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yog ces peb kuj mus Zoo siab kawg na, tab sis no ces kuj ib tsoom niam tij kwv tij phooj ywg sawv daws yog peb twb zaum ua ib rooj na, ces twb zoo siab tshaj plaws hais tias no yog tus no ces kuj tau neb no, tus no ces kuj muaj lub nick hu tias Nkauj Plig channel no yog. Teeb, koj ib tug kwv yog koj kuj sawv daws yog nrog kuv cov phooj ywg sawv daws no yog twb tham me ntsis no yog. Ces no Nkauj Plig channel ces muaj dab tsi no nej ho tuaj pab saib xyuas sawv daws na. Ces hu tias Nkauj Plig channel nej pab txhawb nqa rau ntawm kuv ib tug kwv no lub nick hu Nkauj Plig channel na. Sawv daws peb kwv tij neej tsa sawv daws no yog ces peb hnub no kuv kuj zoo siab kawg tias kuv ib tug kwv no ces kuv kuj saib txog tias lawv cov txiv me thiab cov txiv ntxawm sawv daws cov kwv tij neej tsa na. Ces saib txog hais tias lawv cov phooj ywg no yog tus no ces hu tias Me Zos na, nej sawv daws paub hais tias kuv twb tham me ntsis no yog. Thaum yog koj tus ib tug phooj ywg no yog koj tham txog me ntsis rau cov kwv tij neej tsa poob me ntsis yog. Zoo siab ntau uas tso los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob saum huab saum cua no yog kuv yog, kuv nyob toj siab os, kuv tsis yog Me Zos. Nws kuj yog ib tug Yob na, nws hu tias Me Ntsis Cua no yog, ces kuj sawv daws ntsib me ntsis no yog. Tus no ces kuj hu tias yog ib tug npawg Pheej yog, koj twb tham txog me ntsis ntawm no thiab yog. Ces tus no na sawv daws, nej sawv daws paub na, ces no ces yog kuj tias muaj lub nick hu tias Hmoob Toj Siab TV no yog, nej kuj pab txhawb nqa yog, nws muab cov movie kuj zoo xyuas kawg na. Ces hnub no ces Xyooj, muaj tshooj YouTube tias Hmoob Toj Siab TV na. Zoo siab tau tias hnub no tau tuaj nrog lawv cov txiv ntxawm thiab cov tij laug no, zoo siab tau nrog nej na. Kuj zoo siab kawg no yog, ces hnub no kuj paub txog me ntsis lawv cov no thiab ces tus no yog, tus no no ces yog Xyu Tsev na, yog kuv tus ib tug txiv me thiab yog lawm txiv me thiab yog, yog txiv me Vab yog koj kuj tham txog me ntsis ntawm koj thiab yog. Zaum mas kuj tau kawg mas. Nej sawv daws cov tub cov nyuam tuaj txog txiv me tsev tsham tsis muaj dab tsi noj, nej tuaj tsham txiv me mas ib yam li peb, peb caj qhua xwb yog, lab xav dab tsi ho. Nyob zoo sawv daws nej cov tub yog, tsis yog nyab Xeeb ua hauj lwm, yus thiaj li nrhiav tau hauj lwm ua ne, ua hauj lwm kuj cuab ne kom yus, thiab yus ua yog yam twg kom qhov twg kom koob mus tom txoj cov, ib yam raws peb yog Hmoob Meej Xwb peb hais mas ntawd koob mus tom txoj cov kom nws hum rau niag fwb li kuj cuab yog. Cov yog kwv tij neej tsa na ces kuj xav xeeb txog tau ntawm kuv ib tug txiv me no yog kuj hu tias muaj lub nick YouTube kuj hu tias Vam Me Vam no yog, ces nej kuj pab txhawb nqa txog ntawm kuv ib tug txiv me no thiab yog. Ces hnub no ces peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yog peb kuj sib ntsib rau ib rooj mom no noj los kuj sib fab kawg na. Thiab ces kuv txog ib tug txiv me no yog kuj hu tias Me Hais no yog kuj hu muaj lub nick YouTube hu tias Theev Ceev Ntxov no na. Theev Ceev Me Vam no yog ces nej kuj nrog nws tham me ntsis no yog. Tham mas, yog ua yog tus Theev Ceev ne, yog lawv hais ib txhia lawv tsis paub mloog mas lawv tias tus Theev Ceev ne mas yog tus tham lus ya xua xwb. Yog tus Theev Ceev ne yog nws ua noj ua haus los lawv tsis paub ua heev no, ua mus ib txhis mas ua noj ua haus mas ua heev. Yog sib kawg mas txiv me, yog tias muab tsis no yog, ces kuj nej kuj pab txhawb nqa txog ntawm tus txiv me lub nick YouTube no ces kuj hu tias Theev Ceev Me Vam no yog, ces kuj pab txhawb nqa txog na. Ces hnub no kuj sib kawg tias paub lawv txiv me no yog ces kuj qhia txog tas peb cov tub me nyuam no los tau ib co neej tsa yog peb tau ua ke peb Hmoob ib sawv daws no ces kuj muaj ib txoj kev ua noj ua haus kom zoo siab kawg. No ces yog ib tsoom peb muaj peb rooj mom no yog kuj los txog ntawm Xyu Tsev no na. Ces kuj zoo siab kawg hais tias tus txiv me no tseem muaj ib rooj mom qab qab rau peb sawv daws tau haus na. No ces yog peb cov pib yog peb cov pib no ces kuj yog peb cov pib Hmoob na. Peb cov me txwj Hmoob ces ib txwm ces peb haus txog cov pib no yog peb cov no yog tias peb nyob Nyab Laj na ces peb kuj hu tias ib lo lus tsob tshib hu tias tsev nvaim no na. Ces lub pib no kuj loj kawg. Lub pib tsis yog peb Nyab Laj peb tham lus ne. Lub pib no lub pib qhov muag twm tsis yog lub pib. Raws li tshib ces kuj hu tsev nvaim no yog. Yog tsev nvaim mas nws lub qheb qhov muag twm no mas kuj loj kawg ces peb haus ces kuj tsis yooj yim na hais tias yog haus tawg ces kuj haus zoo kawg no ces ib tsoom niam kwv neej tsa sawv daws yog ces no kuj tuaj kuv tsham ces kuj zoo siab kawg ces hnub no tau pab sawv daws kwv tij neej tsa lawv sawv daws li no yog. zos ces peb paub txog lawv cov phooj ywg rau lawv cov txiv me no me ntsis no ces kuj zoo siab kawg hnub no tau paub lawv cov sawv daws no haus lub no xwb na. Yog mas peb Hmoob ib txwm ces tuaj los tsis muaj lub nyiag no na, nej pom nej no yog ces yog lub ntim no na. Tab sis lub no yog lawv twb hloov tshiab lawm, lawv ua lub zoo nkauj heev lawm. Yog thaum peb haus ces peb haus lub no ces kuj loj kawg, peb haus ces peb yog lawv hais peb los yog peb haus heev kawg no yog. Yog siab kawg tias peb txwm Hmoob tias peb yeej muaj, peb yeej paub txog hais tias peb cov Hmoob no ces kuj tuav tau peb zoo kawg no ces no na yog ces nej pom no ces kuj yog Ngọc Tịnh Channel na. Hnub no kuj zoo siab kawg na yog. Kuv tes kuv yeej zoo siab tias ua no ces tau los nrog tias tij nrog Aib Mis hais yog nrog peb sawv daws ua ke rau ib zaug zaub tsuj mov ces kuv kuj zoo siab txais tau nej txhua leej txhua tus cov kwv tij phooj ywg tau saib sawv daws yog. Kuv tau ua tsaug nej ntau ntau tuaj pab saib peb cov kwv tij Hmoob. Tab sis mas hnub no kuv tshom me ntsis txog ntawm tij laug Vaj lub tsheb no me ntsis na. Ces hnub no kuj zoo siab kawg hais tias kuv tuaj txog ntawm tij laug Vaj no lub tsheb no ces kuv lam los kuv txiv me thiab na ces kuj zoo siab kawg tias pom txog txiv me lub tsheb no. Twb ces ntev ntev twb tsis pom txiv me lub tsheb no thiab yog ces kuv ib tug tub ces kuv twb tuaj txog txiv me lub tsheb no na kuj zoo siab kawg. Tus txiv me lub tsheb ne, tus txiv me lub tsheb ne, tus tuaj fab ne nws twb yog los lawm, tus txiv me lub tsheb no mas nws Nej pom no ces txiv me no kuj txom nyem kawg thiab, txiv fab no los kuj Yog ntsim vau loo tsis nrov thais os. Txom nyem kawg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na ces nej pom no ces kuj zoo siab kawg no yog. Kuj siv zog li, kuj dhau lawm ne yog. Siv zog tais tuag los kawg kiag na no. Nej pom no yog ces neb tus xub me nuav no yog ces kuj pom ne yog. Tab sis tus no yog tsis khov. Yog mas tij laug yog koj sim ib teg siab pom lam yog. Yog tus no ces txhob sim, tab sis kuv tsis tau yuav poj niam ces txhob sim, yog tias tus no ces kuv sim. Sim ces kuj dag na yog. Tus no tsis khov. Ces tseem sawv daws na ces ntawm no ces peb kuj zam los noj ib rooj mog na. Yog peb rau tau cawv tas lawm ces peb sawv kev ntsa yog peb kuj nrog. Em tính lùi ra đây ngồi. Cháu cũng quay ra trên này. Ok. Lên trên này à? Để cho vợ với bà ngồi bên kia. Ok, được. Em ơi, ra đây. Mì. Ces kuj nyob thaum ces kuj yog niam me thiab yog. Nyob zoo niam me. Ôi, chế con đủ không nhỉ? Siab mas yog ces kuj txhob xeeb txog tau lawv cov tij laug no sawv daws cov no na ces hnub no kuv ib tug me nyuam ces kuv kuj tuaj nrog no cov tij laug no ces peb kuj tuaj tsham txog me ntsis ntawm txiv me Vaj no lawv me ntsis yog Vaj me Vaj no nej pab txhawb nqa txog txiv me Vaj yog no ces kuj yog kuv ib tug txiv me na ces hu tias Theej Cai Me Vaj no yog ces nej kuj nrog nws tham me ntsis me me twb tau mas yog ces kuv ib tug txiv me no ces kuj yog ib tug txiv me zoo siab kawg na, pab peb txhawb nqa pab peb qhia peb tus me nyuam. Txiv me mab noj twb tau mas yog txiv me yog. Nó không có kênh tảo chúa, nó chỉ có rượu thôi. Đấy. Đâu có kênh đâu anh. Đâu, đây có phải kênh đâu anh. Đây nó là mỡ. Đâu, đâu, kênh này mỡ thôi. Ôi, nhà mình chỉ ăn rau với mềm mén thôi, không ăn nổi đâu. Canh. Không mua được tảo chúa về. Nhị. Cũng mong mí gió là Peb sawv daws haus na, kuj Me ntsis ub los ces ub mam yuav ob lub thawj cib liab liab ua mam sam rau rau na. Tsis paub thiab, xyov tus txiv ntxawm no xyov hu li. Ob tsis paub mas yog Eev Vaj nws tij laug. Yog li yog hu ua tij laug thiab yog. Tij laug los peb zaum tham, peb tham ua si. Nyob tom tej txiv siav tuaj na. Siab kawg no. Zoo siab koj ib tug txiv hlob yog. Ces kuv ua Tub Pheej no yog kuv nyob pem Toj Dub na. Kuv nyob Noj Vaj pem Toj Dub no yog. Nyob pem Toj Dub mas. Ua ne. Mua xin cho mày dùng riêng rồi, mày không biết không xong là không về đâu ấy. Nhưng mà say quá là ở lại đấy. Đấy. Say quá là tôi. Nhưng mà mọi người là ăn là không dùng à? Uống rồi không dùng à? Con này hôm trước nó đi tiêm nó sốt sốt nó, kiểu nó sốt nó một tí nó còn không được. Đưa đi thế à, họ bảo không tiêm để tháng sau mới tiêm. Đâu anh ạ? Không, nó đỡ rồi, nhưng mà nó bị khò khè. Đấy. Rồi chứ, anh bảo để cho. Ta làm video đừng có ngại. Làm video thì có nghĩa là mình phải chỉ lên chỉ xuống, đừng ngại. Ua tiag, tus ntawd tseem no, kib no mas kib nws no. Ces no yog ib tais rau peb Hmoob ces kuj ib txwm noj Hmoob los yog. Ces no tij laug Zov no yog nws kuj noj ib txwm yog. Tij laug Cua na. Ces nws noj yog. Ib leeg xav no ces tij laug Me Hais no yog kuj yog theej cov me vas no yog ces nws kuj xam txog na. Ces no yog kib yog peb tij laug Cua no yog nws kuj noj mus heev kawg na. Tij laug, tus ntawd noj mom mas noj nqaij nws tsis noj, noj zaub thiab noj mom hmo mas ua thaj heev kawg yog. Tias lam tham los kuj noj ib nas nti ib yam pub mis xwb. Nej saib no ib tsoom kwv tij neej tsa saib los yog, no ib pliag zog xwb ces twb tag ib ntig na. Mì Giò Lan mọi người ăn nói chung cũng rất là Ib tsoom peb noj mov xwb tag nyob cov no nce ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws no ces ntawm no thiab no ces txog no tij laug no yog ces kuj yog ib tij laug ces nyob toj siab yog ces ib txwm ces ib txwm Hmoob ces nyob ces noj cov mov kuam no yog peb ib txwm ntawd hu mov kuam no yog ces noj mov kuam na. Kuv noj txog koj tij laug no yog ces koj ib txwm noj mov kuam koj ib tij laug koj ib txwm koj noj tau hov ntau ntim li no yog ces ib txwm no yog peb Es yog koj hais kuv xwb es tau hu peb saum ni puas leej yog nyob, peb puas nyob toj siab es tus twg twb noj mov kuam ne. Twb yog ne mas koj tij laug yog ces peb Hmoob ces ib txwm yog ces peb noj ces peb tsis hu tias peb noj tau lub choo no yog, thiab noj diav ntoo xwb no ces koj ib tij laug ces nim no ces peb kub tuaj no yog peb tab tom peb tsis noj mov Hmoob yog ces nim no ces peb twb muaj cov ntim no me no thiab ces koj tij laug no yog ces ib txwm peb ho noj tau, koj tij laug koj noj tau tsawg ntim no yog. Koj tij laug lawv ces tuaj ntawm no yog yuav ua lub meej yim xwb os, tab sis tuaj ntawm no yog lawv twb tsis muab rab diav los ntawm no ne, es kuv thiaj tsis noj diav ne. Twb yog koj tij laug yog ces tab sis no kuv ib tug kwv no yog ces kuv tab sis koj los tso los kuv tsis noj. Ces kuv kuj muaj ib rab diav no yog, ces no ces kuv muaj ib rab diav no yog ces kuv muab rab txog ntawm rab hais mov no na. Ces koj ua tij laug ces koj qhov no tas kuv ib tug kwv saib no yog ces koj tij laug ces ib txwm koj noj tau tsawg ntim no peb yog mov kuam no yog. Ua li ntawd kiag, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yog, cov mov kuam no na, nws muaj plaub yam mov kuam diam, yog ib txhia tsis paub xwb. Kuv yog Hmoob, tej zaum tias kuv hais tsis yog los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhob xav ntau thiab xav siab rau kuv. Kuv yog, kuv muaj lub npe nyob saum fuab saum cua hais tias kuv nyob toj siab. Cov mov kuam no yog mov kuam uas lawv hu tias mov kuam txua dab. Nws ho hu li, cov mov kuam txua dab ces nws dab dab, cov mov kuam ua nplaum ces nws nplaum nplaum lawm, yus hais li no ces hais tsis tau. Muaj ib cov mov kuam thiab, tiam sis cov mov kuam ntawd kuv tsis tau noj. Ces thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab lauj, tus phooj ywg ntawd nws hais tias kuv yuav noj pes tsawg ntim, kuv tsis paub tias nws yuav noj, kuv yuav noj pes tsawg ntim thiaj li tso kuv plab. Tab sis yog hais tias kom hais noj li ntawd xwb ces kuv yuav noj tsis tau li na. Yog hais tias kom kuv hais ib lub ntim loj loj kuv noj ces kuv yuav noj tas li na. Tab sis yog vim yog li cas thiaj li yuav noj tau ib ntim loj loj, tab sis nyiam ib lub ntim me me li no xwb es yus noj peb lub ntim es nws twb muab peb lub rau hauv yus lub plab lawm. Ces yus yuav noj ib lub, yus yuav noj ob lub ntim loj loj nws thiaj li mus hauv ob lub plab xwb. Ces nws thiaj li muaj ob lub ntim nyob hauv yus lub plab xwb. Ces ob lub ntim nyob hauv yus lub plab ces haj tseem tsawg dua yus peb lub ntim nyob hauv yus lub plab thiab. Txawm hais tias kuv hais siab me ntsis rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws los thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws zam txim pub rau kuv. Yog tias peb Hmoob nyob rau pem toj siab qaum teb Nyab Laj ces yog tias kom noj mov qhuav li no xwb kuv yeej noj tswm tab sis Vì là ở trên vùng cao mình đây này, vì là anh cứ mạn phép rằng là anh ngắt lời một tí, vì là ở trên vùng cao mình đấy là ăn theo mùa. Kuv noj mus noj tau. Rau ấy, rau cải hoặc là rau bí thì là nếu rau bí là mình xen kẽ vào cái mùa vụ yuav xav kom nrog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tham lus mas kuv ntsia kua. Thì là rơi vào trong vòng 3 tháng đấy là cứ ăn cái mùa rau cải. Yog hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws xav rau bí thì mình cứ ăn trong vòng mà liên tiếp như vậy, mà cứ vụ nào là mình ăn cái vụ đấy. Thế đâm ra là không thay đổi được cái món khác. Nếu mà hôm nay là kể cả là các món ăn ở trên này này, trên bàn đây thì là không có cái gì mà ngoài Thov txim ntau dhau lawm. Hnub no peb tuaj es lig zog lawm, es lawv muab ob lub no, lawv muab cov haus cov kua zaub no tas lawm, ces thov txim sawv daws, kuv noj tag lawm. Tab sis qhov no yog ua kua dhau lawm, yog tsam kuv noj hauv tsev mas tsis ua kua li, tsis ua kua li. Kuv mas ho tsis noj tso lub ntim no thiab, rab diav mas yeej yog rab no. Kuv no mas yuav noj tso lub no lawm. Kuv noj mas tso lub no, tab sis cov mov kuam no tsawg dhau lawm, ces kuv noj tsis, lawv tsis muaj, ces kuv thiaj noj tsawg tsawg ua lub ntim no xwb. Yog tias kuv noj ces kuv noj lub no, ib phaj puv kiag saum no. Kuv yuav noj kom tag, vim yog kuv ib txhis noj li no ne, es twb cheem tsis tau lawm ne. Ces thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhob xav ntau thiab lauj. Kuv ib txhis noj kam li es txhob xav tias yog kuv noj loj es lawv yuav tsis tsim kuv ua li na, ces kuv noj nej saib na, kuv noj phem phem los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhob xav li cas. Hiện tại là mình đang ăn cơm ở đây ấy, thì là Mỹ Vàng cũng có một cái kênh riêng của Mỹ Vàng là Vàng Mỹ Vàng nhá. Mà rất mong các mạnh thường quân mà đã coi được những cái thước phim ngắn của Mỹ Hải cũng giống như của em Bình. Ở đây ấy thì là nhà Mỹ Vàng ở đây thì là cũng không được cao siêu lắm, nhưng mà Nyob zoo ib tsoom neej tsa no yom, puag ta peb twb nrog tus tham txog me ntsis yom, ces noj mov kuam na ces peb yom no peb nrog txog tus txiv hlob no yom, peb tham txog niam txiv hlob yom, puag ta koj kuj saib tus kwv no yom, ces tus kwv no kuj noj tau mov kuam yom, peb yog mov kuam no kuj heev kawg. Tab yog koj ua hlob no ces koj ho puas noj tau mov kuam ib yam txog ntawm tus kwv no yom? Kuv twb noj tau thiab, noj tau mas kuv, kuv laus kuv twb muaj muaj mob es kuv twb noj me me xwb twb noj tsis tau ntau ntau li. Yog li es koj muaj mob yog muaj mob dab tsi no yom? Muaj mob xeeb thi ntau. Mov kuam nws yog peb ib cov Hmoob ib txhis puag thaum ntawd puag thaum ub, lawv cov laus lawv pab ua tseg yam ua cia na yom. Puag thaum lawv twb noj los nws yog li lawm. Cov ntawd ces thaum cov laus twb rho pob zeb zom ua noj xwb. Yog, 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 yog. Yuav tsis chim ua noj. Yog. Peb cov laus ces yuav zeb zom ua xwb os. Cia li thov nug koj ib tug ua tij, koj lo lus tham, yog vim li cas koj thiaj li tham yuav los piv txham yog lus hais lo lus muaj ci tsam toj siab yog? Koj tham lo lus yog ua li cas thiaj yuav tsis meej no yom? Muaj ntsis yuav tham tsis meej puas yog? Ua li ntawd puas yog? Ua li ntawd kiag. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuv ces yog ib tug nyob rau pem toj siab no na. Kuv ces kuv ho ces ho tsis yog ib tug lub npe ntsom, hu hais tias kuv tsis tau laus li tus txiv ntxawm ntawm no, nws yog kuv ib tug tij laug xwb. Tab sis yog kuv hu ces kuv hu nws ua tij laug xwb, ces nws xeeb thiv tsis tshua zoo, nws muaj mob kheem laj rau nws tus kheej, ces kuv thiaj noj tau mov kuam, ces nws Nws koj noj tsi na yom? Noj mov kuam mas thiaj ua kuam di laj. Muaj noj nqaij tej noj tau. Nws muaj mob mob nws twb noj tsis tau. Tsub Xeeb Thiv cov siv siv zog kom sawv daws uas peb Hmoob mus kho nws ntau los ces yus twb noj tsis tau thiab. Siv siv zog na, siv siv zog, peb cov kwv tij ces sawv daws ces siv siv zog ces kom sawv daws kom uas peb Hmoob muaj lub xeeb thiv zoo mus nrog lwm haiv neeg hais lo lus Hmoob rau lwm haiv neeg na. Ces tus tij laug ntawm no nws, tus tij laug ntawm no nws ho muaj ib qho lo lus hais tias nws ho tsis tshua zoo li ces thov zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv ces muaj dab tsi thiab, zoo siab ntau, yog Hmoob dab tsi thiab kuv thiaj li tham pom kuv tawm kuv lub ntawm kuv lub koob thaij no. Thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv lub ntawm no ces yog ib yam li tus phooj ywg ntawm no thiab. Tej zaum hais tias kuv lub ho thaij tau tsis zoo zoo li nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws saib los thov zam txim na. Tij laug ces no yog peb twb tawm los yog peb sawv daws yog peb twb ces kuj pab kuv sib xyuas qhov no ces yog peb kuj mus ces kuj kawg na, ces kuj siab na, ces ntsib me ntsis yog ces koj siab na, txij me yog txhob xeeb no na ces koj nyob koj na yog. Tau kawg mas yog. Mì Thỏ nhá. Rất cần mì Thỏ. Ces kuv tuaj no ces kuv tham lus Nyab Laj me ntsis ne kuj yog tau tab tes kuj ho no yog ces kuj peb kuj ua tsaug na, kuv kuj tham lus Hmoob ne me ntsis yog ces peb twb kuj sawv daws phooj ywg sawv daws peb twb kuj sawv kev na peb kuj maj mus sawv daws twb lig lig thiab yog. Ces zoo siab rau nws ib txhia no pab kuv txhawb nqa na ces zoo siab yog ces peb ho ntsib tau li no xwb na.